En vrai, il y a personne qui l'a du coup, je vais dans la cabane. Je vais dans la cabane. Oh le pays. Il est là, regarde. Non, non. C'est bon, c'est bon. Super. D'accord. Oh putain de merde. Passe à droite. C'est pour les plus rapides. Tu passes? Oui, c'est bon. T'en as un là. Tu arriveras à nous le taper, ce serait parfait. Putain, y a trop de branches. Ça va? J'en ai eu deux. T'as de la buée? Ouais. Putain, ça glisse le voie. À gauche, ça passe. C'est le steak. Oh les mecs, ça passe à gauche là. Ah, Voilà. out. Derrière l'arbre, voilà. Il y a un sniper en plus en face. Il y a deux fenêtres. Ça arrive de là. Passe. Ça arrive là-bas les gars, ça arrive là-bas. Passe. Ça arrive les gars, ça arrive là-bas. C'est hors limite les gars. Là? Encore à gauche. Elle est où la limite? Là, le drapeau. Ça court à gauche. Il y en a un derrière la palissade là. Ah, c'est bon. À gauche. Ouais, ils veulent pas prendre quoi. D'accord. Oh, je suis derrière toi. Ouais, ça va pas prendre. Ils veulent pas prendre. Là, à gauche. Totalement à gauche. Gauche, pas là-bas. Coralie, gauche. Fais gaffe là. D'individu. Quand il n'y a pas eu, il se plante. C'est la merde. Oui. On va nous là, Kevin, on arrive. On va pas faire l'autre, tu vois. Oh là là. Pas trop loin. Ah mais c'est reste là. On va jusqu'au fort, on fait quoi? Le fort c'est... En fait le problème c'est qu'il y en a derrière ça là. T'as un visu là, tu le vois? Nous aussi, je pense. Ah ça y est. C'est bien. Si tu te mets à sa place sous le rondin, tu peux peut-être en avoir. Allez. Tu veux changer? Vas-y viens.
Hop. Oh Ben, y'a un blême? T'as un blême? Non, il y a un mec qui Coralie il a touché 2 fois et il a pas. Ça arrive à gauche. Contre le bois là. Ils sont à gauche de la butte. Oh Paul, je vais traverser, tu me couvres? Vas-y. J'avais sorti 3. Allez, en plus. Encore un.
Moi. J'ai une grenade. J'ai une grenade. Oh, l'action de malade. C'est du semi hein, qu'il a Oh. utilisé. Hein. Non, Stéphane le fond. Oh, mais l'autre là-bas là. À mon avis, tu vas pas. Oh, t'as de la portée en face là-bas. Je sais pas si c'est moi qui tire à côté ou si... Là-bas en face. Attention, attention, il vise. Grenade! What you say? Oh, that you only meant well. Ah. Ouais. Ouais. J'avance. Non. Pardon, désolé. Merde, j'ai un chargeur. Reste caché, lève pas ta main. Regardez. Oh, le sniper! T'auras un angle là. Je te couvre. Il est en bas du fort, sous la tour, dans l'angle gauche. Vas-y, tirez en avançant. On m'avait poussé dans mon filet. Mais il n'y a plus personne là. Oh! Oh! Ah, mais voilà! Ah, mais voilà! Oh! Ah, mais voilà! Out! Out! Avance plus Ben, t'auras pas la portée là. Je viens juste de revenir, je me suis fait tout là-bas. J'en prends mon... Elle est bien hein? Ouais. Il y a le mec tout autour là, Ah ouais. à midi en face. Ouais, vieux. Et voilà.
Non, il y en a qu'un. Ils en ont un, on en a. Tu l'as vu? Ouais. Il est derrière les rondins où il y a le Ouais. pied, là, à gauche. Oh. Il y en a un autre. Il y en a un autre un peu à droite là, sur les rondins. C'est bon, il est out. Go, go, go. Elle tourne, hein. Oh putain, t'as plein d'impact dessus. Ouais. Oh sa mère. Ouais. Paul, de l'autre côté. On fait tour par là. Ouais, vas-y. Allez. En face, en face, en face. On avance? Ouais, il n'y en a plus. Pardon. Eh mais Billy, j'ai pas la portée. C'est bon, j'ai eu. Allez, on avance. C'est bon. Merci.
Jamais, moi. Ah, mais c'est fini, hein. Mais 2m4. Ah, mais, je mets le poids, il y a que ça qui dépasse. Allez-y, je vous couvre. On avance, on avance. Attends. Vas-y, je te couvre. Alex, c'est bon. Ton joint est rodé, Billy.